Good evening, North East 8 laga Nagamese news viewers khan sobke. Aji laga main headlines. Minister Neiba Kronu Zapami Village Hostel, Zapami Village te inaugurate kurishe. Rengma khan Ngada Festival Kashanyu Village te celebrate kurishe. Sanor Bridge November 30 pra partially khulibole ase. Naga Students Federation pra ENSF laga reservation demand upor te concern janai dishe. Minister Tongpang Ozukum, NEIGRIHMS Shillong te Nagaland Medical College laga upor te press statement dishe. Forest Department pra python ekta dhuri kene release kuri dishe. Itya khobor khan detail te. Minister of Planning aru Coordination, Land Revenue aru Parliamentary Affairs Neiba Kronu pra Zapami Village Hostel Zapami Bosti te inaugurate kurishe. Program laga special guest Kronu pra Zapami Bosti manu khan ke hardworking aru sincere ase koishe, aru itu hostel project bhal pra complete kuribole paria karne khushi janai dishe. Bosti te inika community hostel bona toh future karne bi bishi bhal kam ase, inika tai pra koishe. Kronu pra farmers khan karne agri link roads bi improve kuri dibole ase koishe. Speech te Kronu pra bosti manu khan ke positive attitude thakibole aru jodi government pra developmental kam karne land mati mangise koile dibi, inika tai pra koishe. Kele koile benefit to government nohoi kene bosti manu khan he labh pabo, inika projects khan complete hoise koile. Rengma tribes khan laga Ngada Festival Kashanyu Renshu, Kashanyu Bosti te November 28 te luishe. Kashanyu Bosti Rengma tribe laga one of the oldest village ase. Engineer Tesenlo Semi special guest aru Engineer SK Tep retired guest of honor thakishe itu festival laga celebration te. Tesenlo Semi pra speech te Rengma manu laga rich tradition rakhibole aru youths khan thik thak moral life thakibole encourage kurishe. Rengma Festival Ngada Nagaland te one of the most popular festivals ase aru itu ekta thanksgiving, Isor ke thanks dia laga festival ase. Kohima main town pra Nagaland Secretariat rasta connect kora Sanur Bridge laga ekta side November 30 pra traffic karne khulibole ase koishe. Itu bridge four lane banai ase. Itya tak four lane bridge laga ekta side hi complete hoi kene ase. Aha ja khan bishi dukh pa karne authorities pra ekta side hoile bi khuli dibole decision loishe. PWD department laga roads and bridges officials khan kowa toh bridge toh adha hi hoi kene ase, kile mane contractor COVID pandemic hua para bosti ja toh wapas itya tak ahia nai aro. Officials pra kowa toh 75% of the work bridge laga toh complete hoi kene ase first 12 months te. Naga Students Federation pra Eastern Naga Students Federation laga demand upor te deep concern, bishi bhabna kuribole lagia laga janai di ase. ENSF pra 45% reservation backward tribes karne Nagaland Staff Selection Board te mangishe. NSF kowa toh inika demand kora toh Nagaland Staff Selection Board laga main purpose bi hari jabo, inika koishe. NSF laga President Ninoto Awomi aru General Secretary Liremo R Kikon koishe ki itia policy te Eastern Nagas khan karne 25%, Chakhesang khan aru Pochuri khan karne 6%, Zeliang khan karne 4%, Sumi Kiphire te thakia khan karne 2% aru physically challenged khan karne 4% reservation ase. Enika reservation laga percentage hua toh total tu 41% punji ase. Jodi ENSF laga demand bi milaishe koile tu 61% hoi jabo state te reservation tu. Enika hoishe koile tu piche younger generation khan karne bishi bia hobo. Eku competitive mindset nathakibo aru merit pra kam pa bi nathaki jabo. Enika Naga Students Federation pra janai di ase. PWD laga Minister Housing aru Mechanical Tongpang Ozukum pra press statement te koishe ki NEIGRIHMS Shillong te Nagaland Medical Lodge banai thakia laga mati exchange kuribole kotha Meghalaya Urban Affairs Department pra kowa toh accept kuribole naparibo, enika koishe. Minister Ozukum pra koishe ki already agreement sign kurishe ki itu land lease 30 years karne lui kene ase aru kam bi shuru hoi kene ase. Enika hua piche te Meghalaya Urban Affairs Department pra mati toh itia dia laga nohoi kene NEIGRIHMS pra olop dur te dusra jaga lubi koa laga kotha toh duita state majote trust aru confidence laga kotha ulai di ase, inika koise. Meghalaya Urban Affairs Department pra officially bi eku letter patha nai, aru etu khobor toh WhatsApp te dikhise koise. Jenika hoile bi Meghalaya Urban Affairs Department laga proposal toh unacceptable ase, inika Ozukum pra koise. State laga department Environment, Forest aru Climate Change pra ekta dangor Burmese rock python ke Longra Bosti laga jungle te release kuri dise. Etu Burmese python bosti laga kheti te paise koise Kiphire Wildlife Division laga warden WM Sivachar pra. Python laga health checkup kora piche te Longra Bosti osor te jungle te lui jai kene wapas jungle te etu python ke release kuri dise. Nagaland laga COVID-19 status district khan te aru state laga total. Viewers khan sob ke pandemic time te mask lagabole, hath dholabole aru social distance rakhibole janai di ase. Like, subscribe aru bell icon tu dabai dibi latest news aru stories pabole karne.